Hello! Morning, good morning, good morning, good morning. Karatayo amin, karkaro data Pilipinas. Sapay kumata na karadkad tayo amin. Okay. Mahilig kayo ba ti soccer? Wano dita Pilipinas kat football. Sumutawag dita Pilipinas football. So pagtungtungan tayo man iti soccer uno dyan nangyari jay Indonesia nga stampede. Okay, malpas na ito'y kakapsaw. Alright, so buyan tayo man natin road stampede ijay Indonesia. Panggap iti soccer. At least 125 people were killed in a stampede following a soccer game in Indonesia. The tragedy occurred after a game between two teams on the island of Java. Fans in Malang rushed the field after the team lost the match. CBS's Elizabeth Palmer has more. Fans furious that their team, Arema, had lost, poured onto the field at Kanjuruhan Stadium in eastern Java. And then mayhem as police chased them with batons and tear gas, which is banned indoors under international rules. Some fans attacked a police vehicle, and there was a deadly surge for the exits. Those who could helped the injured outdoors to ambulances, but 34 people were trampled to death in the stadium. The rest died in the hospital. Muhammad Rian Dwi Kayono survived with a broken arm, telling reporters there was tear gas everywhere. The cleanup after one of the deadliest soccer disasters ever included cars burned out when rioting spread before the violence subsided. As families waited outside the morgue, Una partita di calcio. Pope Francis offered prayers for the victims at his weekly blessing. Funerals have already begun. This one for two brothers, just 14 and 15. Okay, so kasi nga road inya na buya tayo din nga road. So kasi tinangyari, chaos ka talaga ta stampede. Okay, iti latest nga news iditin baga dati first in baga kata dati 125 nga natay nga midi in update dati news kat napan nga 174 iti tao nga natay. So dati actually for 20 years or 23 years kat dati well actually dati nagcompete nga dati duwa nga player nga kumbaga kat rival da kanan nga isudat ti agkumkumpit dati kat jemay sakat tira nagana kat Arema Football Club isudat ti home team nya isudat ti nang host iti ayam kat ti kinalaban da kat daytoy team iti Persibaya. So ti score ngay kat 3-2. Ano man panoton ti kat 3-2 katayos lang mo't gid at least 3-2 han nga 3-0 ak talaga. Nya lagi ti. Kasi lagi ti fans kat disappointed da iti nangyari for iso nga dito kunana dito news, riots broke out after the game
ended on Saturday evening with host Arima Football Club of East Java's Malang City losing to Persibaya of Surabaya 3-2. Disappointed after their team lost, thousands of Arima supporters known as Arimania reacted by throwing bottles and other objects at players and football officials. Fans flooded the stadium in protest and demanded that Arima management explain why, after 23 years of undefeated home games, this match ended in a loss, witness said. So, kumbaga anda nga nadismayada talaga nga permi nga nadismayada iti nangyari after 23 years kano kat anda nga nababak itatan abak da. Ngam siyempre kung nato yung deta kat sports deta ti part iti kumakuna nga sports. Inya amumot nga mabalik nga kanan nga sikat ti champion, kanan nga sikat na dayang ato, adamod ya time nga talaga nga bumagsak ka. Adamod ya time nga talaga nga matumba ka. Hanga kanan nga iti tataw gamin, mostly ti tataw gamin kunada kat ti makunala nga champion kat jay talaga nga kanan nga mangabak, kanan nga awan iti paabak na, jati kaslagamin nga interpretation da iti makuna nga champion ngum ti panunutan kat iti being a champion kat adamot ti pakaabakam ta isu ti parten iti sports data o rin mapangkay niya nga sports kala ti boxing kala i-compare tayo ni Manny Pacquiao, di ba? Ni Manny Pacquiao ka talaga nga for how many years ka talaga nga kanayon nga isu na ti mangabak, kanayon nga mangabak, so nga talaga nga nag-champion ngam hambet nga all the time kat isuna hambet nga all the time kat sikat ti kanayon nga champion adamot ya time nga talaga nga maabak ka ti kuam lang ije kat siyempre akseptare masyempre kat naabak ka ta siyempre tao ka lang kat parte ti sports data tirigat na dagiti tao anda nga anda nga awan ije vocabulary da ti kasjay tiket da nutim da talaga nga mangabak forever nga mangabak an nga maabak so tikas jay tinangyari ta siyempre santo panuton gamin piman home team dareta jay mismo nga lugar da iso tinakaabakan da so nga siyempre piman naglalawok iti so nga mali nga talaga iti riknada especially no dati involved nga kwarta trigat na dati involved nga kwarta iti sports talaga nga narigat nga akseptarem iti ada gamin dagiti iti fans gamin iti sports ada dagiti klase-klasin iti fans ada dagiti fans lang mapandalang agbuya wala lang ako na da wala lang maabak ka man nguno mangabak ka ayos lang kanya daw pakialam na dagi ada dagi fans dagi damot dagiti fans nga talaga nga die hard fans nga talaga nga kumbaga ket party iti biagdan iti sports kumbaga ket nakakabitin jay kumbaga ket pusod dan ket nakakabitin iti sports iso nga no once nga naabak jay team na talaga nga pumurutan iso nga no katugaw na jay fans iti sabaling nga fans iti sabaling nga team talaga nga dalugen da iso nga gignanog da iso nga ada dagiti team nga maabak iti manok da ket imbis nga dagi team ti agaapa kuma ang dagi team ang dagi player taga panudiket dagiti fans ijay stadium isudan ti agdidinanugen so ada dagi kattao nga kasdi talaga nga die hard uno dagi fanatic nga talaga die hard fanatic nga fans nga talaga kahit da mabalingket makipinatay gapu iti team da so kasto iti nangyari
aman tiyumot piman nga mapabasol gamin piman ta for 23 years kat nagrigat piman nga akseptaran for 23 years naabak kayo iya pa mismo nga lugar yo tinakaabakan yo so nga medyo madipiman ngam ya kunak laro sports lang na ita nya party ti ay ayam na ita party ti game nga talap party ti panagay ayam na ita. Okay, ti kwa ditoy iti santo ti dito ti may sagamin dito nga talaga nga nang pa kunan iti kuno nagiti officials kuno iti FIFA officials iti FIFA ti FIFA uno FA tay surat ti mangtengtengel iti soccer ket hanga dapat kumanga mausar iti maiban iti SOP dahan nga agbalin nga mausar iti tirgas iti uneg especially iti stadium amo nga mabalin nga usaran ti security uno pulis iti tirgas nga mang disperse iti tao ngem ditoy inusar dagiti pulis siguro idi makita dan nga talaga nga agkagulon andan nga manawa di ti ultimo remedyo nga inarami dangem itis upiti FIFA ket bawal iti agusar iti tirgas ket isuti kunada nga may nga rason no apay nga dati nangyari nga stampede ijay stadium nga diay ijay Malang Indonesia tay isuti nangyari na kat ado tinatay agasum nita 174 plus iti natay santo dagiti dadumak na injure ken tirigat na kunada ditoy iti news ket adang agpay suti exit dangem nagbabasit santo han nga nilukat dagiti daduma kat kasanungan no adati nag tinmareket na taba nga tao kat wala na siniran namin nga tao so makasiyay so nga importante iti stadium kat ada nga talaga ti exit number 1 na ta exit iti kat kurang na ito stadium nga ito kan ito stadium nga ito nga napasama ka na kat barbaro actually kat iti isuti first time na panakausar isuti first time nga nausaran na dito stadium nga dito ken tirikat na dito dagiti nang organize iti dito nga ayam overcrowded awat na nga awat iso nga day capacity na dito stadium nga dito kat na overcrowd iso nga na sobraan iti napan nagbuhay jay nga han nga na-maintain jay talaga nga minimum nga mapan kumagbuyan o diket in-overcrowd da talaga nga overcapacity ti nangyari iso nga karkaro nga dagiti tattao talaga nga awan iti paglusutan da nga talaga ta overcrowded awan pa iti exit na ay ket inyangay awan ti mabalin talaga nga kasta ti nangyari. So kunana dito Indonesia's Football Association has suspended the Premier Football League Liga 1 indefinitely in light of the tragedy and banned Arema for hosting football matches for the remainder of the season. So kasi nga talagang iti nangyari talaga nga sinuspender da iti football ijay Indonesia. Kan wala piman na ito'y Arema nga isuti isuti ng host iti na ito nga ayam ka talaga nga na ibanda for the season for the remainder of the football season. Yang piman put mabalin na damot piman nga basol piman no naabak da
kat ni awanan na ibanda piman. Awan piman ti mabalinda. So nga jay coach piman ti Arima Football Club kat kukwa piman maladingitan ta papabasulon na jay bagina. Siyempre, ang timot nga mabalin nga kung tayo ko tatay, siyempre, sports lang ulit maabak ka. Kasta lang tikwa na rita. Neto yung piman, gapot yan nangyari nga diay, na iban iti Arima Football Club for the remainder of the season. Iso nga nga makayayam, iso nga awan, nga na iti makuanda nga talaga, no niya iti nangyari. So nga kunara dito nga nangyari iti dito soccer game iti Indonesia kat maysa kadagiti kagrabian nga stampede iti history iti soccer. Iti first nga nangyari iti 1964 iti Peru. Nya, iso ti may nga nangyari, iso ti first nga nangyari iti 1964 din, napayag di ayon. Ngem adumot iti natay ta 300 plus iti natay. Tata dahil man iti sinmaruno, iso ti kitanda. Kat kuna na pa iti news kat adu pay dagiti mapukpukaw nga bibiro kuno pay dagiti daddu mga natay tanda nga mabirukan. So kasjay ti nangyari ditoy stampede ijay Indonesia iti soccer game. Iso nga iti panagay ayam ayam lang. Ang maala ti pinulutan no nabak yatim mo kat inya nga ron nabak yatim mo awan ti mabalin. Ure man ngagpeso no iso nga kanayon iti champion iti may sangat dekada uno mano nga taon nga nag-champion kat siyempre ada nga dati pagbagsakan na kasta nga talaga ti sports nga kunada kat kasjay kakabsat iti nangyari iti soccer game ijay Indonesia. So naman panunutan kasla kumamot di tabagyo kat damot di ba damot ti so naman panunutan kasalumot ni nga tanong kasta tinangyari mo ijay Pilipinas. Siyempre Pilipinas kat di ba dati football club iti Bagyo santo de Askal. Kasanumat nga inabak mo nga dati Bagyo Football Club ti Askal nga dati mangyari mo inya. Kababain. Ngumure no kasta kasi garo sa atin tumanan nagsublay iti saon iti tilipro babayu.